my god. Oh my god, it's like amazing. It's incredible. Les dieux sont énervés. Filme les nuages. Les dieux sont énervés, c'est la fin du monde, il pleut. Tuons la blonde. Zeus s'est énervé ce soir. Mais attends qu'il y en éclaire, attends qu'il y en éclaire. Imagine, il nous tombe dessus l'éclair. Il n'y a que des feuilles qui volent partout. Oh my god, c'est la fin du monde. Oh putain, c'est chaud, meuf. Putain. Film, il va y avoir un éclair. Ah, wouh, il y a une feuille dans le long. Oh my god, it's amazing. Mais non, là, il n'y a pas encore d'éclair, ça me vénère. Ah, il y a des gouttes, il y a des énormes gouttes. Ça sent le trottoir mouillé. Ça sent le chien qui pue. ça sent... Ah putain, tu l'as loupé. Non, j'ai pas loupé. Ah, Putain. il y a Zeus en colère. Ah, voilà. Putain, je me prends plein d'eau sur la gueule. S'il a pu me rocher, Mais... des rochers. Un rocher. Mais non, mais je me prends tout... je me prends toute la pluie dans la gueule. Tout le monde s'en fout. There is a storm beaten. C'est la fin du monde. There is a storm beaten. Oh my god. Let's deal with the arrival of first English settlers in 1607. Oh my god. Oh my god, Lady Macbeth is so... Oh my god, she's so annoyed. Non, arrête, pas, il est trompé, moi. Macbeth s'est déchaîné.